Sebelum lanjut ke acara inti, kaulâ tanya ka rèng Demangan bânnè ka rèng Karangbaru. Dâremma carana maca sholawat nariyah? Arè malè bâdâ lèn bân laon-taon maca sholawat nariyah, dâremma carana? Cong, lakè', binè' polè. Carana maca sholawat nariyah, dâremma? Ayo, Demangan. Karangbaru enjâ'. Arapa polana tako' ta' tao? Ta' tao kan disuruh sedih. Dâremma carana maca sholawat nariyah? Bagaimana? Ayo, dâremma carana? Gimana caranya baca sholawat nariyah? Mon pèra' pahoso' sala. Bânnè sala, korang. Carana maca sholawat nariyah, pertama kodhu meddhem. Jhâ' ngar-jhâlènga. Pertama, essèna neng è pèkkèran bacaan atau tolèsan sholawat nari. Enga' neng è TV bâbâ rowa jhâlân. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman. Sambi ngènga'è tolèsan bentuk tulisan sampè' marè. Mon ngar-jhâlèngaran, ghânèka berarti orèng ta' onèng maca sholawat. Ta' tao jârèya ghi'ân. Ta' tao, gendheng bin tolol goblok tarètanna jâ. Ghi' ta' tao. Nomer dua, sè nomer dua ongghuna neng nomer sèttong ka'dinto. Kodhu nyambhung bân paddhâng ka ghuru sè aparèng sholawat nariyah. Sèra'an ka'dinto, Kyai Ahmad Sofyan sarengngan Kyai Haji Raden Muhammad Khalil. Artinya begini, ketika kita memejamkan mata, papaddhâng salèrana beliau, papaddhâng. Papaddhâng. Mon empèyan ghi' ta' onèng neng YouTube bânnya', akadhiyâ sèra Kyai Haji Ahmad Sofyan Miftahul Arifin. Bukka' neng Google, congngo' neng Google, foto neng ka'dissa' ghenna', Kyai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad, congngo' neng Google, è kassa' ghenna'. La, saamponna ngaonèngè salèrana, mowana, bân bentuk jasadda ketika maca sholawat nariyah, meddhem papaddhâng kedua beliau. Bânnè ngar-jhâlèngaran, mon ngar-jhâlèngaran ghi' ta' tao sakalè ghi'ân. Sama sekali nggak bisa baca sholawat nariyah itu. Ta' bisa. Onèng maca, kèng ta' tao kakennengngan, ta' tao kakennengnganna. Dhâddhi, nga' ghânèka sè bhendher para rabu, ma'lè panjhennengngan panèka bisa mendatangkan kekhusyukan, panjhennengngan madhâteng salèrana guru mursyid kita, Kyai Haji Ahmad Sofyan Miftahul Arifin, sarengngan Kyai Haji Raden Muhammad Khalil. Para tarètan sè samè molja, mangkèn ka inti. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manabi ta' kaalèp ka'dinto neng surat At-Taubah. أعوذ بالله من النار ومن شر الكفار ومن غضب الجبار. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين رءوف رحيم. Dhâbuna, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا." فخلف من بعدهم. Maka ampon aghântè من بعدهم dhâri samarèna mereka. خلف أضاعوا الصلاة, èngghi ka'dinto orèng sè aghântè adhingghâl lambâ' bapa' kaulâ sampèyan, lambâ' jhâi nyai kaulâ sampèyan, Lambâ' jhujhu' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ umpama adha'us shalah, umpama atinggal salat, maka nanti akan ada generasi penerus sè bhâkal aghântè kedudukan jhujhu'. Nah, bhâkal aghântè kedudukan jhâi, bhâkal aghântè kedudukanna bapa'. Nah, ngajhi, Cong. Ngajhi. Ngajhi marang lè tao, bân. Jadi, ada orang dulu yang meninggalkan sholat, sampai sekarang ada orang yang meninggalkan sholat. Mangkana ta' mesthè, Pak. Kadhâng eppa' cakang bhâjâng lambâ', ana' ta' cakang. Kadhâng lambâ' eppa' nèka dâlmos ta' abhâjâng, ana'na cakang. Bâdâ sè nga' nèka, bâdâ sè la toron binoron. Toron dâri jhujhu'na ta' abhâjâng, jhâina ta' abhâjâng, nyaèna ta' abhâjâng, bapa'na, ebhuna ta' abhâjâng, sampè' ka ana'na kompoyya kapèyo'an ta' abhâjâng. Bâdâ sè toron-menoron nga' nèka. Moghâ lopot ka kaulâ bân panjhennengngan. Jadi, Allah menerangkan para rabu è dhunnya ka'dinto bâdâ ampon orèng sè adinggal sholat karena aghântè kedudukanna orang-orang terdahulu. Sèra nèka? Sabar ya. Jemi, Cong. Sè adinggal sholat. Kenapa kok meninggalkan sholat, para tarètan? Kenapa kok mengabaikan sholat? Mengapa? Èteliti bân ayat è ka'dinto, karena orèng panèka wattaba'us syahawati, orèng panèka norotèn hawa napso. Norotèn hawa napso, sè lebur ka kalakowan, senneng ka kalakowan, sahèngga sholatta ènadhi, sahèngga sholatta èghâldhing, sè lebur ajhuwâlân, mulai dâri pagi sampè' sore, dhuhur ta' toman nyepper ngala' norotèn hawa napso. Sè lebur ajhâlân dâri ponca dâjâ ka lao' sampè' ta' bu-ambuwân makè katemmowan bân aèng ta' ngala'. Nèka nyamana norotèn hawa napso. Sè ngowa nembi' dâ' iyâ kèya. Lebur neng è sabâ, norotèn hawa napsona, lebur mon ngabâssaghi apa, tabuna embi'en jeddhut senneng, berarti embi'en dhujân ngakan, pas èabâssaghi kennyang sakejjhâ' aghi' èghibâ ta' nyepper ka songay ngala' wudu. Sè lebur ngarè' dâ' iyâ kèya. Ya, lebur polana rebbhâ nyenna, polempo, dâla lèbât dhuhur senneng ngarè', sala dâ' iyâ ngarè' bânnè karo rebbhâ malolo, ghi' èla-sellaèn, tèmonna tatang, jhâghungnga tatang, oto'na tatang, iyâ lekkas possa' mon dâ' iyâ sakakana. Lekkas possa'. Hah? Kana. Ènga'è ghini, ka. Jhâ' norotèn hawa napso sè tèdung. Molaè dâri lagghu petteng, ghi' ta' ngoncar arè, sampè' ka Isya' ta' ghâ-jâghâ. Ghânèka nyamana norotèn hawa napso. Ayo, jhâ' norotèn hawa napso, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan panèka tidak termasuk golongan orang-orang yang mengganti orang terdahulu. Lo-malolo eppa' embu' lambâ' sè ta' abhâjâng, lo-malolo ajhâi nyaè lambâ' sè ta' abhâjâng, lo-malolo ajuju' lambâ' sè ta' abhâjâng, tas-attas lambâ' sè ta' abhâjâng. Ayo kita. Ayo kita sembah, menyembah karena sayang, sayang ka pasèra? Ka Allah. Dhâddhi, malè panjhennengngan panèka ta' èkoca' adha'us shalah, maka ayo kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè norotèn hawa napso. Hawa napso. Mèjjhâ' HP sakanca'an kaduwâ. Kaduwâ, molaè ghu-lagghu sampè' lèbât dhuhur, asar, sampè' asar lèbât deh, sampè' ka maghrib, sampè' isya. Pagghun pi-hapiyan, ghânèka norotèn hawa nafsu. Norotèn hawa nafsu. Torot hawa nafsu jârèya, hawa nafsu akan menjerumuskan kepada jurang neraka. Jhâ' torot hawa nafsu. Hawa nafsu panèka memang Allah yang menaruh dalam diri kita atau di dalam organ tubuh kita, sopajâ manossa panèka bisa ngator neng è dâlem atè. Ator panèka, ayu jhâ' endâ' toro' ator nafsu, karna nafsu ta' toman ngajhâk dâ' ka jhâlân sè bhendher. Dâri ka'dinto para tarètan sè samè molja, kalaulah kaulâ panjhennengngan panèka, kalaulah para panjhennengngan panèka selalu dan selalu mengikuti hawa nafsu, fasaufa yalqauna ghayya, maka ghu'-lagghu' orèng panèka akan dipertemukan dengan jalan kesesatan di alam akhir. Apa sesat? Mana lèng-lèng mabu', Jong? Tersesat adalah ta' nemmo jhâlân entara ka sowarghâ, entara ka Kanjeng Nabi, entara ka para walina Allah, entara ka ulamana Allah. Sè bisa entar dâ' emma? Entar ka naraka. Kenapa? Karena dirinya menyesatkan diri selama hidup è dhunnya. Jhâ' torotèn hawa nafsu. Jangan ikuti hawa nafsu. Ju'-toju', ghuru, abol-grombol, ghuru nyamana hawa nafsu. Jangan patè torotèn, karena ghânèka bhâkal ngajhâk karosakan dâ' ka abâ'. Orang yang tidak akan sesat nanti di akhirat, orèng sè bhâkal nyaman bân tidak dibingungkan oleh Allah di akhirat nanti, èngghi panèka, "Illa man taba wa amana wa amila shaliha." Kecuali orèng-orèng sè ghellem atobhât dâ' ka Allah, wa amana wa amila shalihan, bân yakin dan mengamalkan perbuatan-perbuatan yang baik yang diridhoi Allah, faulaika, maka orèng sè ngalakonè kalakowan bhâghus ghellâ', yadkhulunal jannah, bhâkal èpaso'aghi dâ' sowar-. Mon ngalakonè kalakowan bhâghus, maso' sowar-, di antaranya salat yang lima waktu, puasa di bulan suci Ramadan, mengeluarkan zakat jika mampu. Bhâghus bân tatang-, jhâ' masakè'an tatang-, kodhu masenneng tatang-, mabhunga tatang-, mabhunga orèng to-, mabhunga ghu-, iyâ, mon terro maso'a ka sowar-. Walaupun para tarètan sè samè molja, abâ' pon mampu mengamalkan amal saleh mulai dari bâlik sampè' matè, tetapi abâ' kadhâng ghi' langgu', ganggu, abâ' panèka suka berbuat zalim kepada orang lain, zalim kepada makhluk-makhluknya Allah, zalim kepada sesuatu, maka ghânèka sè bhâkal nebbheng jhâlânna maso' dâ' sowar-. Rajâ mon polana. Apowasa mon polana, kèng ghi' segghut dengghi ka tatang-, ta' bisa maso' sowar-. Ngerti, wis? Rajâ mon polana, apowasa mon polana, mapan ibadana, tapè ta' ghellem bhâghus bân tatangghâ, ta' ghellem bhâghus bân kanca, bân tan-tarètan, bân ghuru, bân rèng towa, maka ghânèka sè bhâkal nambhâ' jhâlânna maso' sowar-. La yuzlamuna syai'a, ta' ollè berbuat zalim sampèyan sadhâjâ, syai'an, dâ' ka sesuatu. Sesuatu apa saja, bânnya', bukan hanya kepada manusia. Ajhâlân neng è jhâlân bâ-sabâ rama, ngenalèn kata' moro, yedda' èpennyek. Ta' ollè, karna kata' ta' la nyala, ta' ollè. Ngenalèn keddhel, molo ollè togel dhâddhi duwâ'. Ta' ollè. Ngenalèn olar yang tidak berbisa, yang tidak menyakitkan, moro ollè tegghu' buntona nyeng-onyengngaghi. Nah, èontallaghi la nyangghing ka ka'-bungka'an. Ta' ollè. Ta' ollè. Termasuk zalim, mon sakanca'an neng è langghâr lambâ', moro pas èbângkangè, sè tèdung sè ngeddhâ kaadâ' ta' ollè. Sènga' ta' ollè, ya, ini termasuk zalim. Andi' kocèng, polana mellèr congkè' matana. Zalim nyamana ghânèka. Zalim. Sènga', ma. Sè polana taèyan kocèng ro-moro, èltèko buri, ta' ollè, itu namanya zalim, ta' ollè. Ollè zalim ka makhluk, kalamon makhluk ponèka aghâbây sial, kalamon makhluk ponèka aghâbây sakè' atè, kalamon makhluk ponèka aghâbây tako' ka abâ'. Contona, tèkos, tèkos contona ompamana jhât-ngerjhât ka abâ'. Sala jhât labâ' tako'an kacobâ, ajhâlân kadhibi', ya, neng teng-pettengnga bâdâ tèkos alonca' ta' tao ka atoran. Ollè tabâng ghânèka, ollè patè. Kenapa? Karena masial. Karena masial, ollè patè'èn ghânèka. Mon masial. Mon ta' masial, ta' ollè. Kecuali yang dihalalkan dimakan dagingnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhiyâ ajâm itu pon tetep ngangghuy akhlak ka Rasulullah. Nyambelli ajâm, nyambelli sapè, nyambelli embi' tetep ngangghuy ajaran dhâri Rasulullah. Kodhu ngangghuy carana Rasulullah. Laddhingnga kodhu patajem, ta' ollè ta' tajem, ta' ollè takèr èngèk-kèngèk, ta' ollè. Mon bisa sakalèyan togghel la ghellungan, rowa. Gros! Adâ' la. Maksodda sè ta' èghâressa sakè'. Tompa' èngèk-kèngèk ta' ghellem pegghâ' ghellungnga, wo, arè nyamana panyèksaan. Termasuk zalim. Wa la yuzlamuna syai'a, ta' ollè zalim dâ' ka sesuatu. Para tarètan sè samè molja, menyempurnakan dari ayat ka'dinto adalah dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min salasatin fi qaryatin wa la badwin la tuqamu fihimul jama'atu illa stahwadha alaihimus syaitan. Ai ghalab, fa alaika bil jama'ati fa innama ya'kulu dza'bu minal ghanamil qasiyati." Bâdâ tello' orèng, sè orèng panèka berada di salah satu desa atau pedalaman. Mereka bertiga, wa la tuqamu fihimul jama'atu. Mereka bertiga ka'dinto para tarètan ta' toman ajumennengngaghi, ta' ngalakonè, fihim bagi mereka al-jama'atu, ponapa ngalakonè sholat berjamaah. Dhâddhi bâdâ salah sèttong orèng bertiga di salah satu daerah atau pedalaman tidak melakukan sholat dengan berjamaah. Bagaimana keterusannya hadis? "Illa stahwadha alaihimus syaitan." Mereka bertiga, atau kita sekalian, atau para panjhennengngan sadhâjâ yang sengaja meninggalkan sholat berjamaah, maka orang bertiga, kita sekalian, èngghi panèka sedang dikuasai oleh syaitan. Orèng mon atinggal sholat berjamaah dikuasai, èkowasaè. Setelah dikuasai oleh setan, orèng panèka terros èbhuju' rayu bân arèna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La, jhâ' jhâlânan, jhâ' jhâlânan, jhâ' jhâlânan. Tèdungan bhâi nyamanan. Dung-tèdungan, can sètan èto'-koto'è. Ta' bisa èto'-koto'è, èserrop matana, èpacellep, èpakatondhu. Ta' bisa èpakatondhu, èserrop ora'an, èpakeddur bân sètan, èpaloyo bân sètan, sampè' ta' berdaya, ta' bisa kellar ajhâlân kaangghuy alaksana'aghi sholat berjamaah. Kalau sudah kena kuasanya sètan. Mangkana perrangè sètan panèka. Dhâddhi, maaf, sapora, sapora, sapora. Orèng-orèng sè ta' ghellem sholat berjamaah itu sudah dalam èkowasaè ngodât-ngodâdhân rè. Mangkana ayo berjamaah. Salatu wassalamu alaik, dhuli ngala' wudu. Ya Imamal Mujahidin. Pasang sarongnga. Ya Rasulullah. Kalambhina angghuy. Sengko' ta' temmo. Salatu wassalamu alaik. Dina makè ta' songko'an mangkat ka langghâr. Ya Imamal Mujahidin. Dâpa' ka tengnga pohongan tatandhung labu napang. Istighfar atèna. Astagfirullah. Ghânèka kennèng ghudhâna sè. Jhâ' sampè' molè. Paksa. Ayo. Ya Rasulullah. Terros jhâlân. Mokka' labâng tagentos bân dâina jârèya. Jendor, ya. Kennèng gentossaghi sètan. Terros sètan nèka membuntuti sampè' sampèyan dâpa' ka dâlem langghâr, tettep sètan ghi' ma' aghuli kana'. Aghudhâ. Sètan nèka tettep aghudhâ sampè' sampèyan panèka melaksanakan sholat dengan imam dan panjhennengngan tettep èghudhâ. Allahu Akbar, èpaènga' sabhârâng bân sètan. Èpaènga' ka HP-na, èpaènga' ka ajâmma, sè paddhâng buri'in ro ajâmma, èpapaddhâng bân sètan. Èpapaddhâng bân sètan sakabbhi laèn-maènna bân èpapaddhâng. Sopajâ bâ'en ta' bisa khusyuk dalam melaksanakan sholat berjamaah, berjamaah. Èghudhâ terros. Dhâng-kadhâng bân ghi' ngoca' neng lem atèna. Ka imamma. Bismillahirrahmanirrahim. Can imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dhu, malem ngalem, ra. Èkoca' lemmengnga. Ar-Rahmanirrahim. Kasto ka bhâjâng dinna'. Èghudhâ sè, èpangoca' dâ' iyâ bân sètan majât. Maliki yaumiddin. Jhâ' bhâjângnga kadhibi' ghellâ' nyaman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhu, jhân lem-ngalem. Terros èghudhâ bân sètan malè bhâtal sholatta di dalam melaksanakan sholat berjamaah. Dikuasai abâ' nèka bân sètan, para tarètan. Dhâddhi ghun mendengar shalatu wassalamu alaik, sètan la dâteng. Dâteng aghudhâ, apa polè bu jâgâ bân, bu sebbu ro, jâgâ. Ètoro' bunte' bân sètan jâgâ, jâgâ maghâghâ bân. Ètoro' sampè' dâpa' ka lem jeddhing, arapa can sètan rè, akemmè. Mon akemmè ta' nyongngo' jâ sètan. Ta' nyongngo' jâ. Tako' temmo manon ro todus ya. Nyongngo', akemmè. Marè akemmè, pasang polè, èghudhâ bân sètan, èserrok matana, terros, apa nyamana, dilumpuhkan semua urat-uratnya, sampè' bâ'na sengka abhâjângnga sobbhu. Èghudhâ adâ', pas èpatèdung, èpansèrep polè bân sètan. Jâgâ kolbet. Ta' compet arè. Compet matana. Nga' jârèya jhât la. Mon kennèng ghudhâ sètan metto taè. Taèna. Entar ka compet arè, compet matana, meddhem maksoddhâ ngèddhâ kennèng ghudhâ sètan. Jâgâ kol pètto' bânnè posang koronganna. Entar dâmma? Ora calathong. Kennèng ghudhâ sètan. Dhâddhi, bârâmma carana para tarètan, ma'lè abâ' panèka tidak bisa digoda oleh setan, ayo membiasakan belajar ngistiqomahaghi sholat berjamaah. Istiqomah abâ', ayo perangin sopajâ setan tidak selalu datang kepada kita. Mon la abâ' bhâjâng, mon la abâ' istiqomah, mon la abâ' membiasakan diri, akhèrra setan pas sengka dhibi' sè aghudhâ, la sè kowat katello, sè katello nèka ta' èghudhâ, ta' èghudhâ la sè katello. Karèn kan ghi' bânnya'an, sè bânnya'anna sè èghudhâ bân sètan. Maka untuk itu, perangin sètan, jhâ' sampè' kala ka sètan. Fa innama, kalamon abâ' panèka ampon èkennèng panguasaan sètan, di dalam penguasaan sètan, bân arèna èkowasaè sètan, bân malemma èkowasaè sètan, setiap saatnya èkowasaè sètan, terrosna hadis, "Fa innama ya'kulu dza'bu minal ghanamil qasiyah." Maka angèng pastèna èkakan ponapa bânnya'-bânnya' embi'. Ngakan ponapa bânnya'-bânnya' burun alas, minal ghanami, dâri bânnya'-bânnya' embi', al-qasiyati, sè mencar dâri bhâreng. Embi' mon mencar bân bhârengnga bhâkal èkakan apa? Èkakan burun. Ma' bârâkka ngakan embi', Cong. Ma' lucu, Cong. Lucu mon bârâkka ngakan embi', jhâreng kènè'an bârâkka bân embi'. Ta' kabuwâ. Maksudnya burun alas. Apa burun alas? Di antaranya harimau, macan, ya, termasuk anjing liar, termasuk apa lè? Au, au, kok sedera apa, ro? Hah? Serigala, termasuk serigala. La ghânèka sè dhemmin-dhemmin embi' sè mencar bân bhâreng. Juga kita demikian, orang yang tidak berjamaah, dhemmin-dhemmin sè èkakan sè. Dhing la èkakan sètan, maka pas saterrossa dhâddhi orèng sè sengka ngalaksana'aghi sholat berjamaah. Padahal para rabu, para tarètan sè sami molja, sholat berjamaah ponèka mengajari kita untuk menjadi umat Islam sè rukun. Ngajarin umat Islam sè rukun. Kita melakukan sholat berjamaah di musala, di masjid, ghâruwa tandhâ ngajarin kerukunan terhadap orang Islam dan antar sesama. Contoh, orèng entara ka masjid, makè kèyaè mokka' san, orèng tanè mokka' san, pejabat pemerintah mokka' san, polisi mokka' sapa, tadâ' sè lebbhu ka masjid rèya sapatuwan. Tadâ'. Mon bâdâ lebbhu ka masjid sholat Jumat sapatuwan, kèng mèrèng ghilâ. Ta' patè bârâs. Membentuk kerukunan neng ka'dissa'. Ta' èpèlè kasè, sèra'a bhâi, pejabat pemerintah, kèyaè, petani, kabbhi mokka' san. Tong. Nomer dua, kabbhi adhep dâ' bâ. Kèyaè adhep dâ' bâ. Pejabat pemerintah adhep dâ' bâ. Orèng tanè adhep dâ' bâ. Orèng soghi adhep dâ' bâ. Orèng ta' andi' adhep dâ' bâ. Orèng mèskèn adhep dâ' tèmor, sara ghâllu jârèya. Sara ghâllu. Semua menghadap ke barat. Ta' ollè ngadhep ka laènna, dâ' bâ, dâ'. Nèka nyamana belajar, menjadikan sebuah pelajaran kerukunan antar sesama kita sebagai umat memeluk agama Islam. Ayo ajhâr, ajhâr, jhâ' sampè' kasengka, jhâ' sampè' kala kasè. Wasiat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tusyriku billahi syai'a." He, bukan he, tidak ada kata, tidak ada ya nida di depan. "La tusyriku," jhâ' aghâbây kamusyrikan bân kabbhi dâ' ka Allah, syai'an, dâ' sèttong-sèttong. Apa di antaranya? "Wa la tatrukus sholata amdan faman tarakaha amdan muta'ammidan faqad kharaja minal millah." Jhâ' aghâbây kamusyrikan bân kabbhi. Musyrik nèka para rabu maèra ajhâr, jhâ' kajhâm kèkè' tengnga. Rè penting. Musyrik nèka, Pa' Mul ngamalan, andi' amalan, amalan jhâbâ mandhi. Andi' amalan jhâbâ mandhi. Sal mènta copa ka Pa' Mul, rèng sakè' bhârâng langsung bârâs. Rèng kè' tabu' langsung bârâs. Tasambhât ajhâlân mèrèng panas kowalèna, ècopaè sakonè' bân Pa' Mul bârâs. Mandhi. Terros sampè' ka orèng atokar berkeluarga, ta' rokon bân keluarga, mènta sembhur ka Pa' Mul. Pas ta' ghellem locot. Pas ta' ghellem locot, ècapo' duwâna Pa' Mul. Wis, ngoca' moy-tamoyya Pa' Mul, sapa jârèya anggota sholawat nariyah. Ngoca', "Bu, mon Pa' Mul jhâ' mandhina, ko' mon ta' ètolong Pa' Mul ko' kana' mowa pèsa bân binè ko'." Ini musyrik. Minta tolong ka orèng musyrik. Minta tolong ka Allah. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Mon minta tolong, ketika mau minta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah. Ta' ollè mènta tolong ka makè pon la mandiyâ dâ' remma, ta' ollè mènta tolong. Bagaimana sopajâ ta' musyrik? Datenglah ka Pak Emul dengan kata-kata yang bisa menyelamatkan diri kita dari kemusyrikan. Pak Mul, anyo'on sambung du'a. Dâ' iyâ. Ta' ollè mènta tolong. Mon mènta tolong, mènta tolong ka Allah. Mon mènta tolong ka orèng musyrik, mènta sambung du'a. Mon mènta sambung du'a, ta' musyrik. Sènga' pangastètè berkalimat saja, ghânèka sampèyan dhâddhi musyrik. Conto rama ma' lè jelas. Ghellâ' rama pelengngen, marè ngènom Bodrex, langsung cos pleng bârâs. Bârâs pelengngenna tadâ', gres-gessa tadâ', sampè' ka ghârighi'en tadâ'. Bârâs. Ngoca' Hafiz, "Ma' la bârâs, Ma'?" "Wuh, ko' mon ta' ètolong Bodrex ghellâ' ko'. Matè ko'." Can rama. Rama musyrik. Musyrik. Kita tidak boleh minta pertolongan kepada sesuatu, siapa pun, dan kepada apa pun, kecuali kepada Allah. "Wa la tatruku," bân Kanjeng Nabi awasiat, "jhâ' atinggal bâ'na kabbhi as-shalata, dâ' bânnya'-bânnya' shalat sè lèma bâkto." Amdan, sengaja meninggalkan shalat sè sengaja. Dâremma meninggalkan shalat sengaja? Ma, ta' abhâjânga, dhuhur la. Iyâ, kol bârâmpa ghiyan, kol 3 jhâpo' dâ' ghiyan, can rama. Wis, dâpa' ka kol 3 rama èpaènga' polè, ta' abhâjânga ma' karè sokon nèma. Kejjhâ' aghi' nutut, ghiyan nutut, nutut. La, sakejjhâ' aghi' pas moalik è lao'. Salatu wassalamu alaik. Ma, ta' abhâjâng, Ma. Lebbâr najjhis ko'. Can rama, kennèng kemmè, nancel sokona ghi, Bur. Can rama. Nah, rama nyamana sengaja mengulurkan waktu sholat. Faman tarokaha, sapa orèng sè atinggal sholat amdan, halè nengnget, muta'ammidan, nget-nengnget, faqad kharaja minal millah, maka ongghu-ongghu kalowar orèng sè nengnget atinggal sholat ghellâ' minal millah, dari agama Islam. Enga', dikeluarkan dari agama Islam. Mon abhâjâng sengaja ètinggal. Ayo, bagaimana? Sè bhâghus ngala' awal waktu. Mengambil awal waktu setelah adzan langsung abhâjâng. Sè palèng bhâghus sholat berjamaah. Kenapa sholat berjamaah? Karena berjamaah ponèka selalu ngontrol awal waktu. Tanpa menggunakan sholat berjamaah, sulit untuk mengontrol awal waktu. Moga-moga barokah. Amin. Moga-moga manfaat. Moga-moga olè hidayah kabbhi, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.